leiva pühapäeval võiksime üheskoos mõtiskleda eluleiva retsepti üle. Me oleme palju kuulnud, lugenud, räägitakse õnnevalemist või õnneliku elu retseptist. Tegelikult elu leiva retsept on sama asja. Eluleib, kui meile selles pühakirjas räägitakse, ei ole ju mitte see leib, mida me oma ihulise toidu jaoks vajame, vaid vaimulik roog. See elu, mida eluleib annab, on see elu suure tähega, tähendusrikas elu, sisukas elu, mõtekalt elatud elu, või nagu Eesti teoloog Uku Masing ütleb, elusam elu. Kui Jeesus kõneleb Johannese evangeeliumi 6. peatükis, ütleb, mina olen eluleib ja räägib pikalt sellest, kuidas sellest leivast on võimalik inimestel osa saada, siis sellele eelneb täna kuuldud lugu 5000 mehe söötmisest. See toidu ime otse kui kommenteerib seda eluleiva mõtet. Mida see tähendab? Mida see sisaldab, see eluleib, mis on selle, teeme siis, retsept? Esmalt, eluleib ei ole midagi väga eksklusiivselt või gurmaanidele mõeldud toitu. Midagi sellist, nagu kõneldakse maailma kallimast leivast, mida saab osta ainult Londonist ja mille päts maksab 22 eurot. See teeb eriliseks see, et see on üks eriline juust ja mandleid sees. Ei, eluleib ei ole selline eksklusiivne, eriti kallis, eriti hinnaline ja kuidagi kätte saamatu inimeste jaoks. Meile öeldakse selles leiva ime loos, et need, mida Jeesus laiali jagas, olid odra leivad. Eesti vaste sellele võiks olla siis karast, odra leib. Nii vanal ajal Iisraelis kui meie maalgi odra leivad olid pigem lihtsama ja vaesema inimese toit. Nisujahu oli Iisraelis kallis ja seda ei saanud alati endale lubada ja mitte kõik ei saanud endale nisuleiba lubada. Ja on olnud aegu ka Eesti maal, kus rukki leib ei ole mitte olnud kõigile kätte saada, siis odra leib või odra karask on olnud see, mida on valmistatud. Täna me elame väga sellisel mugaval jõudsal ja jõukal ajal, väga vähesed söövad odra karaskid, seepärast mõtlesin, et pakun teile täna, võtsin kaasa. Saadan ringi käima, et kui me räägime eluleivast ja leibade paljundamise loos, et saaksime samal ajal seda odra leiva maitset tunda. Võtame ise ja saadame edasi teistele ka. Pole teine, mis näitab, et see eluleib ei ole midagi väga erilist ja valitutele mõeldud, on see, et see leiva ime ei toimunud mitte Jeesuse 3 lähima jüngri juuresolekul ega 12 apostli juuresolekul, vaid meile öeldakse, et seal oli 5000 meest. Naised, lapsed veel peale selle, tuhandeid inimesi. Ilmselgelt Jeesusele ei olnud ülevaadet nendest inimestest. Et on nad ka tublid usklikud, kuidas on nende pereeluga, kuidas on nende suhe Jumalaga, milline on nende suhe ligimesega, kas nad on ka vagad ja palvetavad inimesed. Vaid see oli mõeldud ja suunatud kõikidele. Väga paljud said sellest osa, kõik olid kutsutud sellest osa saama ja kõigile seda anti. Nii on ka eluleib midagi, millest me kõik oleme kutsutud osa saama. See on meile kõigile kätte saada ja kõigile vastu võtta. Esmalt kui räägime, mida see eluleib sisaldada, siis peatume sellel, mida see kindlasti ei sisalda. Kui Jeesus küsib oma jüngritelt, kuidas me toidame kõiki neid paljusid inimesi, siis hakkab Filippus seal kohe arvutama. Et noh, kui meil ole 200 teenarit ja seda meil ei ole ja seda meil ei tule, siis ka ei piisaks, et kõigile neile inimestele leiba anda.
Eks ole see väga inimlik. Kohe alguses hakata mõtlema, miks me midagi teha ei saa. Mida meil vaja oleks ja kui palju meil tegelikult puudu on. Sellise lähenemisega tõelise eluni ei jõuta. Miinuseid kokku liites saame ikkagi ühe suure miinuse, ühe suure puudujäägi. Ja see ei ole see, milleni me oma eluga peaksime lõpuks välja jõuda. See, mida Filippus kogeb tollel 5000 mehe söötmise loos, on hoopis vastupidine. 200 teenarit ei ole vaja. Ei olegi vaja seda, mida meil ei ole. Vaja läheb seda, mis meil on, see pisuke. 5 odra leiba ja 2 kala. Ja me 5 karaski ja 2 rääbisega väga rikkaliku keiteringi ei korralda. Eriti arvestades ka, et toit on vaja tuhandeid inimesi. Kui me mõtleme, kust kohalt need leivad, see 2 kala tuli, meil öeldakse, et tuli ühe poissandist. Ühe väikese poisi käest need tulid. Ja selle poisi silmis oli see päris palju, mida ta anda sai. Väikese poisi jaoks 5 leiba ja 2 kala on rohkem, kui ta ise vajab. Võime kujutleda ette, et ta kuulis, suured onud räägivad, toit on vaja, aga toitu pole võimalik kusagilt leida. Ja siis ta tuleb, aga mul on. Mul tervelt 5 leiba ja lausa 2 kala on mul kaasas. Rohkem, kui ma ise vajan, võib olla tal isa ema andsid kaasa, söö ise ja jaga teistele. Ja nüüd see pois tunneb ära, nüüd mul on midagi jagada. Siin tasub meil meenutada ühte teist Jeesuse poolt toodud näidet, kui ta Matteuse evangeeliumi 18. peatükis tõstab ühe väikese lapse oma jüngrite keskele ja ütleb, kui te ei saa nii nagu see laps, ei pääse te taeva riiki. Selleks, et uskuda, et 5 leiva ja 2 kalaga saab ära toita suur hulk rahvast, on vaja lapse usku ja lapse meelset lähenemist. Kui meid kutsutakse saama nii nagu lapsed, siis meid kutsutakse nägema väikestes, oma elu väikestes asjades suurt võimalust. Või teisiti öeldes ka lapselik usk tähendab ka väga väikeste võimaluste juures omada suurt usaldust. Ja sellega minna Jumala ette. Mida see poiss tegi? Ta need oma vähesed andis ära. Andis teiste jaoks. 20. märtsil tähistati rahvusvahelist õnnelik olemise päev. Tule keegi märkas, et selline päev oli. See räägiti palju ka sellest, mis teeb inimesed õnnelikuks. Ja üks asi, mis välja toodi, on see, et õnnelikud inimesed on need, kes head teevad. Kes teistele oma võimalustest jagab. Ja eraldi uudis oli selle kohta, et Eestis on meil siin suur arenguruum, sest me oleme hea tegemises ühed viletsamad tegelased Euroopa ja isegi maailma kontekstis. Ehk see, et sa saad midagi anda teise jaoks ja laiemas plaanis seondub see arusaamisega, et õnnelikud inimesed on need, kelle ümber on teisi inimesi, kellega nad saavad suhelda ja suhtes olla ja kes panustavad, et need suhted võiksid olla ilusad, terved ja head. See on just see, mida see väike poiss oma väikeste andidega tegi. Jagage me laiali. Anname ära. Nii et esimene komponent selles eluleivas võiks olla see, et sinna kuulub kõik see, mis meil on täna olemas. Nii väike kui tühine, mis kõik kui see ka ei ole. See on meie jaoks, see on oluline ja see on tähtis. Ja sellega me saame arvestada, mitte sellega, mida meil ei ole, mitte sellega, kes me ise ei ole, vaid sellega, kes me oleme ja mis meil on. Ja teine väga oluline komponent on see, mis tuleb välja Jeesuse teost. Kui ta võtab need leivad, need kalad, siis mis ta teeb? Ta tänab Jumalat nende eest. Ehk et ta annab meile nende väikestele asjadele suure tähenduse. 5 leiba ja 2 kala ei ole enam
väikese poisi lapsiku teo väljendus, lapsemeelse teo väljendus, vaid need on Jumala, universumi looja kingitus ja ainult. See on midagi mõõtmatult tähtsat ja suurt. Ja just see on oluline, kui me tahame sellest eluleivast osa saada, et me näeme ka oma elu ja ise enda taga Jumala suurt armu tööd. See on tema ainult, mis meil on. Tema on meile selle kinkinud. Vaimulik elu paneb meid maailma ja ise enda elu nägema teisel moel. See, mis on tundunud suur ja väärtuslik, võib muutuda ühe hetkega tähtsusetuks. Ja see, mis meile on tundunud tähtsusetuks, võib saada väga suureks ja oluliseks. Sest me näeme seal taga Jumala tööd. Et ehk need kaks komponenti võiksid olla siis osalised või tähtsad ka meie endi elus, kui me tahame olla need, kes eluleivast endale rooga ja jõudu ammutavad. Et me selle läbi, mis meil on, väikesed asjad, me näeksime Jumala suurt ja mõõtmatut arvu. Üks Ameerika filosoof Daniel Dennett on öelnud, et õnnelikkuse saladus peitub selles, et sa leiad endale midagi, mis on sinust olulisem ja pühendud sellele kogu oma eluga. Leida midagi, mis on olulisem kui sina oled ja pühendu sellele. Ehk teisel moel vaata need oma elu lihtsad odrakakke, näe nende taga Jumala arv ja mina ning teeni nendega teisi. Jeesus Kristus ütleb, mina olen elu leib. Tema oli sellise pühendumise, endas suurema ja olulisema pühendumise väljenduseks. Aga ta näitab oma eluga veel midagi palju rohkemat Jumala kohta ja midagi, mis on päris üllatav, kui me selle peale nõnda mõtleme. Nimelt, et Jumal oli leidnud midagi, mis oli temast olulisem. Mis see on? See on inimene. Inimese pärast loobus ta ise enda olust. Inimese pärast on tema poeg saanud inimeseks, saanud tühiseks, saanud kannatavaks, saanud surelikuks. Inimese pärast valis ta surma, et inimesel võiks olla elu. Ja kogu tema olemine on suunatud sellele, et inimene võiks tunda, et on armastatud. Tema on nii oluline ja tähtis. Selle odra karaskiga võime mõelda, et noh, võib-olla iga päev just seda ei sööks või meil on valik, eks ole. Maitse üle ei vaielda, kui midagi ei meeldi, võtad ühe teise leiva ja tunned sellest rõõmu. Aga eluleib on ainult üks. Ja see ei ole maitse küsimus. Ja see ei ole valiku küsimus, kas ma tahan siit riiulilt või sealt riiulilt. Et see on see küsimus, kas ma võtan selle vastu või ei võta. Ma saan osa sellest elust, mille Jumal oma ennast ohverdava teoga Jeesuses Kristuses on tahtnud mulle anda. Või ma lasen selle kandiku mööda ja ütlen, et see on tähtsusetu tühine ja mitte minu jaoks. Armas kogudus, Jeesuses Kristuses on elu leib meie jaoks lahti lõigatud. Tuleb ainult see vastu võtta ja saada tõelisest elust osa.